le whaafofonga tātalo e, ina e sila sila mai, ia te imatou o I fonei, ma talo talo ia te oe, ia e sisila ia Yesu malona, maliu tinga, ia e awina ia I matou olo, lo wanganga mai lunga. Ia e fesoasoani mai, ia matou talo sanga nei, ia tonu lava o na fai, ia sao lava malelei, ia e sisila ia Yesu malona, maliu tinga, ia e awina ia I matou olo, lo wanganga mai lunga. Ia manu ia tele ai, o mea e whaia e I matou. Ia sanga tupu pea mai, le fia ia Yesu. Ia e sisila ia Yesu malona, maliu tinga. Ia e awina ia I matou olo, lo wanganga mai lunga. Pese mavi inga, ole alanga male whaamanu, whaane ene eina masitia le suafa ma walunga o le atua sili ese le tama, le alo male anganga paia. Le mātou whainga taulanga le ele nei a fiafi mātou whapeatu atu maui a te oe loula wavi inga nei o oile whaavavau. Whaaftai ono le nei vaengo le aso maua le malosi malau whaamalo longa. Whaaftai fo ilo mātou utua. Hallelujah, pe ona whengasaloa ilunga le whunga ele no tiute ma whaiva ilanga te nai whanau ia o onga ma e kalesia I ngā ruenga. Nato fo ilialia I penga ta whailangi o lo anga I atu I ngā ruenga ma to he taliu mai. Hallelujah, alo mātou whaamanu le nei I o uruma I le nei vaenga o le a fiafi o le taulanga a fiafi. Ina ia whaia ma le ori whaia ma le fia. Mātou whaalongolongo I lau upu. Hallelujah, to he tapu e ai o mātou wolanga. Ina ia sanga whaamanu pea iliali I ma le loto tele. Fo ile vi inga ia te oel ta maa, le alo ma le anganga pa ia ona o Yesu. Amene ma amene. Ia, whatalofa isi o tātou wainga. Hallelujah, mai saisi foi mātou matonga o whea lava le mea o e tāpua iai. Anga ile ngā luenga ma lo utaliu mai po whela ma se vaenga o lo e. No pia iai. Ma tā pena ai lau whainga taulanga. Ia whamanu I atu le atua. Manu ia sa mo nei pala silta eo se iau o maistaimi o le uli na I timunga. Ia le fo uma vai atu. Ia le li o lo iei pia le manu ia o le atua lo iei le anga le lei o le atua. Isi o tātou atu nuu o Samoa. Ia o le au le nei tu aso mo moli le nganga whaaftai a te utou ia outou talonga. Hallelujah, pe opol nei pese le whaafonga tātalo ina sila maia. Ia te I mātou nei o ifo nei matalo ia te oe. Ia o le au whaatasi nei ia fiafi whaafonga tātalo o le atua e ala ia ke riso Yesu. Ina e sila mai. O iei fonga I ova I mea uma tātou te iai. So se teimi e te whaamanu, so se teimi e whaiei lau taulanga. Whaaftai whaane e ma whaamanu le suafa maua lulunga lo loto lau tele lo tātou mutai o lo whaafonga o ia te. O ia nei a fiafi
mai le tusi a Kolose i lon ta upu mua. Haleluia, ia. Fai tau mai le fai upu mua, o fea le, fai upu e ngata ia. I ia le li anu fai una i leo tātou. Polo kalame ole e fe au lea e tau moli e poulu i. Ole loto whaaftai, ona ole whaatuatua ole e kalesia i Kolose. Ole loto whaaftai, ona ole whaatuatua ole e kalesia i Kolose. Ia atoa ma le tatalo a Paulo ona o i lātou. Sele mana ia au whaatupuina le loto fia le apostolo. Ai le whaita ua tātou le sona, whaatupuina le whaatuatua o le ekalesia lea. O le ekalesia e le iafe e ai Paulo. A o le ekalesia no maita ngata i totonu a Efeso, whaalongo ai le ekalesia i Tuatira. O ta o ekalesia umane e fitu lea e mua maitua ile tusia Ioane, ile tusia whaalinga. O tusi umane e tele o tusi ele iyo o iei Paulo i ekalesia nei. Tusi ele iyo o iei Paulo whaatpe ona iei Efeso atoa. Na tasi le whaulunga o Efeso na watu wai tangata, walu watu wai le solo a tangata. Walu watu wai le tuli a tangata e whaalongolongo. Ile upua le atua ma le tangata na ia whaia le whaolatanga. Le na ofolo na soifua atoa. Whapea o nā lofa mai o le atua ile lalolanga. Wa ia fua ina mai ailo nā lo pele e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whatoa tua ia te ia. E maua ia le ola e whaavau. E mana ia te ele le whi au le tala le lei. Ile whaalongolongo ia Efeso. Ele i ola ia Efeso whapito tonu ale nu ole nu ule potu wa tira. Po o lao te kaia. Ia po to tonu o fila te whaia. Tu a tira a ele e kalesia ia se murana pere kamo. O nu ia. O nu e tūlata lata i Efeso nā ngā e umama ia tangata nei whaalongolongo. O nisi fo i o lātou. Ia sa ita, o nisi o i lātou, ia sa whaiwhai upu ia Paulo, ai ese le matautia o le tusi lea. O le tusi lea le ua tusi mai ei Paulo, ina ua whaalongo Paulo, ua whatuputupula ia le ekalesia lea i totonu o Kolose. Ua whatuputupulia i lo lātou talatala noa, ma whaasoa, ma le whaife au le i le ekalesia le olona suafa o Epafara. Nora tangata le na amata ina malosi a toa mo le ainga o le tamaloa o Filemoni. O le ainga le talatala noa i le lei ma le sili ese o le atua. Mana lātou whalongo ina o whalongo i mea mamana o le malo le atua e winga i le tangata o Iesu Keriso. A o momoli mai le fe au le apostolo. Wa o Paulo o le apostolo a Keriso Iesu, a Iesu Keriso. I le finangalo le atua o ima ua ma Timoteo o le auso lea. Ia lona winga o laia i ma Timoteo i o le taimi na tusi lea. Wa o Timoteo le tele o na taimi sa ia i Efeso. Alona winga e whaima malanga Timoteo po ave se mea alofa, po alo Timoteo e wheilo ai, po le afo i se mea onau Timoteo le ua tusi mai aile apostolo. Tistasi nei o vaenga, haleluia, po o anganga na tusi mai ai Paulo, o le ainga i totonu o Kolose. Tusi foile ano o vatua i ate oele vai aso umavae, o le tusi lea na nga i mai male pango ta o Onesemo. Haleluia. Ia mo le toi ina o Epafara le whaifi a. Mi ia le atua na o la au mai le tusi le wa tusi mai ei Paulo e whaamalie. Haleluia. I le toi ina o Filemoni. Praise God. Ona o lo nātali i wa alu ese ia te ia i se taimi. Haleluia. Wa alu ese Filemoni po wa sola ese. Ia o le tau a whaamama mai e Paulo ina ia fia le fina ngalo o le au na le atua.
Fai mai nāru ese ia te oi sina taimi. Ina ia e maua lona ola e whaavavau. Ai mana ia, moni ia fo ile apostol. Awa ole alu ese inga lea. Na ba ai ele, na sili ai o na alu lona taimi e au na ile apostolo e ala ia ke riso Yesu. Ato omala na whaalongo longo ile upu o le ola tanga. Mana iloa aile tangata ia ngoa ia Yesu ke riso. Ua oli ailo na loto ma fia ino o fe atu Paulo sau e toe sauni e toe fo i kolose. Haleluia, o ia aile sa o lotonga ilo na mafafau sau e abela utusi lea i a Filemoni. E te ao ngai le tangaru e nga aile mawhai ona o whaia wha malosi se ia sa o loto mua ia le au na le atu e whapena ia te itatohu Aia se me e te ita i stangata o la ua whaamanuia lona o langa, ale te ita. Aia e maua lo la se tala, hallelujah, pe te ua lua, wa e maua se tala e winga i a te ia. Ia mo le whaamanuia, ia ua eto e fia mana o fo ia, ia i se aso a afe, mai le atale i lea, pe afe mai le uso nei, o le uso nei na ia ave se ina me i lo ua inga, o le uso nei na whaaleanga mea i tonu o le mato ua inga. Ia nei mo whaalongolongo atu, wa whaamanuia ia i lea tua. E se le manai o lea fo iwa inga, o leo tatou wo nei, o le tusi lea na aruma Paulo, o le tusi ave ia Kolose, o le tusi lea na ave ia Filemoni, ave ia Kolose, ma le tusi lea, o le mana onga ia whaita wina i to tonu o lao te kaia. Vi ia le li, o le matusi o leo whapea mai, o le matusi nei, a wina atu, nono winga, hallelujah, pe ana whai atu, o le loto whaatai, ona o le whaatua tua, ua tupu i le olanga o Kolose. Hallelujah, e ba atu, ua tupu le olanga o lea tangata, ma lea tangata, ma lea tangata, o lea tātou te le to e tusi, ea tātou te whaafetai i le atua. Pele moso ua bano e to e whaasoa i se telefoni, po lea, a o lauta talo i le atua e whaalongo, hallelujah, i le manuia o lau fio i to tonu le a inga lea. Whaafafonga lea tua masila fia i lea tua lo wala au. I lea taimi ma lea taimi a winga i lea tangata ma lea tangata vi ia leli. E ua ame i le tusi ia. Hallelujah, i le a inga i Kolose. Ina ia whaamawhanawhana ina i la tau mo la tau whaalongo i le si ufonga o lea li. Hallelujah. O la matusi le ne ia i le aupa ia i Kolose. O le auso whaamaoni ia ke riso, o le wailo mai e Paulo le winga o tangata e langa o apatu le tala. Le anga o tangata e na o mai na ngai mai lea nuku ma lea ai, e o mai tonu, ale wala to wo fatu wala ko Bible study, fatu wala la to fasoa i lea, ina ia whaafaingo fie su la to fasoa mo la to share i le winga o le tala lele. Le la o moli mai ai le tusi Hallelujah, ia Kolose ona latou whaamahoni fo ia ke riso. Ia te outou le lo fatu noa, male manuia mai le atua lo tātou tama, atua male li o Yesu ke riso. O moli atu ia isa afia finga o whaamanuianga. O le mana onga lea, tātou whaalongo le tātou ainga i Sawai, tātou whaalongo i le ainga i New Zealand, e masanina ualu i New Zealand i eltu a ngane o lo uto olua. O le whainga tāi o le tangata. O le whainga tāia e vema mea te ita atua i fuita ita i sistei. Pe ata wai atu le whainga o lona o langa i le mātou a inga. Ala tu ata malo e mana o le povi, ala tu hawhaisto ina mātou wai atu haru whasi ngā povi. Ala tu ta malo po le hasi tu pesto ina masilo matua tatu atu. Ala e whialua i anta apadu wa e ave taxi. Ai o se taimi na ua o maua le tala. Ua whaamanuia le atua i lona o langa i lama langa masiona to olua atua i malona to olua i New Zealand. Ai sole, alu ta malo i ngā ruenga whaavai kaimi whaile o ilunga. Sole alu whaisianga kenge i o. Alu ta malo whai i ona winga moana anga mo whai ona bai i nai. E bohe, nibia bohesting. O le mea la te fia whaau au ila utala o le taimi o le atua. Ile o langa mara soi fuanga o tangata. Io maua le tala, aleluia. Whaalongo atu i lalo i okila. E lo si ele e so whaamoe mo o te alu i Wellington nei.
Aleluia na mo whaalongo i le tala, ua tama le lei, ua whaamanuia le atua i lona o langa, ua fia i le ali. O tele i alua i se si fale, na usu e atu alo na fale i lunga i au kilani maua le numera, o ua nga i atu, mato uno nofo ina iwa yaso ia pe lua, mato tal noa, mato o se langona oli ma le langona whaaftai. Ia wata fia o fo ila i ita la tau ia ta share ma sanga wha malosi lona o langa. E uti taunu uatu. E whaaftai ia ile atua o polo kalame, ia o polo kalame le atua le matala ina i se wha matalanga se tangata. Wha amanuia siona to lua o haleluia tala noa mai siona to lua o ia sapa e wala poa. Le ngata ina laha poa o silimi tino o aule lei. Haleluia o matu ha mata ngofie o a taimi e nofo ile polonga mo ai na ia fa sana to no to eva ai tangata nei a o tau nu mai o tangata ile lebo le po ai le taimi tau nu ane tangata to itu ile la fale se me te ia to e maua le maftanga o sau to tuli mfato ese ia te ia o tangata o se o ia o tangata salamana ia o taliu mai ia o maua le tala o na o asiasi fo ilea haleluia asiasi fo ilea mo ila ua ia mataltala noa matou fa malo sina lua vai aso ma e ai ona o to taliu ma pe o le wingo le tala le ile o lingo le apostolo le o lingo le apostolo tu so taimi uma e tatalo le apostolo e ta tau ana ia ta ua koloseu na tele le ano i me ofia ngai ma le apostolo a olo na loto whaaftai i le atua ua e le mawhaia e se tasi e le mawhaia i lo umalosi e le mawhaia i lo umalos ona e fesuia ina le tangata ona e ta ita ia maia le loto le tangata e mawhai e lauta tano i le suafa o Yesu Keriso i lo mafuta whaale nganga matato mafuta atu i le atua ia lo fangia e le atua lo ainga ia le li ia le atua le whaamanu ma le whaanetanga praise God praise ana nafin te iwa tu me isi o uso manonto alua mai savai si mai savai si mai Hallelujah. Ele leva foi ina mai savai. Pea nei male lua vai aso. A o mata ma foi mai le lotu sa ma lotu ai o savai. E drop mai ele nganga ia tia uele tau no mai ele fai se ta talo fa ptoa. Pai se ta talo mo le ainga le. Ma mai lo le o ma men mala lotu fa atu ila ile o whanau ma le ainga tato tu atato o sao tūl tato ta vale tato o sao lo i tō moja to ata o tō sitina i ia le li ia mato atu whai ele ngā luenga le mana o ile nganga pa ia whai ta talo mo whai fo le mo le mau whai fo se tala mo lato e wha malosi ia se mea o mau ia istangata ele wha mangalo i wha manga mau le loto wha mangalo sau ma le loto wha maulalo i le atua. Sau i le atua ma le loto wha maulalo o lua ti a kono, o le uti ilo pala u vale te le o a misi o le tina, o na tangi o le tina. Ia vi ia le atua wha ua mai la singa ma il fale mai ia la uto e taliu fia i sala fai. O le mena e vi ia i le atua ma wha manul sua wha o le atua. I le neia uti. Praise God. Hallelujah. Mate whafta i atu i le atua o le tama o ia o lo tato wali i o Yesu Keriso. O lo o tatalo atu e lea unoa mo outou. I o le mana onga le i o tato tatalo tuli loa o tato wainga i le tatalo. Tato wainga o i fia le tafo o maua i se fe ainai pe maua i se fe misai po o maua fo i se falo o lo le tasi o na o tala lista ngata o whaia ta talo mo lo ainga awane e popole fa pete le lopo o le talo i le mana i le tatalo
o lo whafonga le atua I lau talo lo tau lo ainga. A toa malau mana onga ia tupu le whaola tanga le atua I to tonu le ainga. Ia o atu o lafo I lo lotu. A o le whaola tanga le tātou te ilo le whaola tanga tu te le talia Yesu I o tātou loto. Tātou wha maua la lo ma whaato ese ma salamo I o tātou se mo tātou o le toto fo I o Yesu Keriso. E la bea ina I tātou o e na vala. E tu ufa lata ina ona o le toto Yesu Keriso. Hallelujah. Talu ona ma whaalongolongo I lo outou whaatua ia Keriso Yesu malo outou alofa I le aupa ia umalama. Talu na ma whaalongolongo. Talu ona ma whaalongolongo I lo outou whaatua ia Yesu Keriso. O le talale a ave talinga o poso le mana I o le ekalesia I kolos. Io la e palu o nea e siuso le ia e pafara. Hallelujah. Whalongolongo polo tatalo I le au paulo I le atua e mana tua le ainga o le whaatua o I kolose ua tupolo lato whaatua. Wala au ia te oeta ma ia whaatu mawina ma whaatele ina. Hallelujah, ina ia tupulo lato whaatua. Whaalongo le tala winga I le whaatua o le ainga lea. Le ka le sia fau lea. Hallelujah, le fai le fale o Filemoni. Le ua batu I aile manatu atoa o le apostolo. Ina ia tuli loa I lana tatalo pe a tusa ma le finangano le atua. Le teimi e whaamanu iai. Ia sila fia e le atua le ka le sia leilo na tupu mai. Hallelujah, for maltus pa io o talu ona mafa alongolongo I lo outou whaatua ia Keriso. Ma lo outou alofa I le aupa ia. Rono winga I tangata e malolosi e fu I tangata e vai. Ele foi tatou tu ua le ekalesia, hallelujah, tangata vai e tau. E tau ona fai ia I sau fesoasoani. Ia e fai fo ia I sau wha malosi. Ia e wha pea ona e tango atu e pe ia o le atali I fo ia le alu le a onga e tango si. Si ase ia o in savali. Savali au ina alu le atoa. Ia ua le toe ia le li. Pe o tamaititi alu le a onga e alu le tamae. E ba ail tamaititi le pe alu ave le a onga toe foi. Me foi toe alu foi to anga le onga e whape na. Le wingo le fe au lea e moli e paulo I to tonu o kolose. Hallelujah, praise God. Hallelujah, ono le fia. Talo na ua mawhalongolongo I lo outou whaatua ia Keriso. Ma lo outou warolofa I le aupa ia umalama. E le ngata ina whaatua. Aua whaatupuina lo latou whaatua. O I loalo latou whaatua ia latou whaatangana. Tanga o lono winga o whaatino. O ai le ainga e tau mai fisoasoani mai I o le ainga lea. Fisoasoani mai na iuso fou. Ia vai uso e fou. Ae vai ele ai se fou ina ua maua le fia ma le ori. Alu so o whaamalosi, alu so o ave iei se mea, alu so o ave iei se tupe, ave iei se talo, ave iei se taamu. O le ase mea o fia maua ai le fisosoani. Lele ua atangia Keriso I to tonu o le ekalesia I kolose. Lele ua atangia o mea iei mana o wafo iei le fai en tangata whaapea na o le lotu. Na o le lotu a hallelujah, ele o malama ia Keriso. Ale uwa mai ala o Keriso. Ele ngata ina sa ili ia Keriso mo le ola whafauina. Ma le ola to e saunia mo le langi ma le ola e whavau. A o au ngā nuenga e whai ia tangata ma ia tangata. O loo fia maua se mea ai ma fia maua se fesoasoani. E a ele o loo tua sole. Amene. Amene le watu ilunga le. Hallelujah, le apostolo ma vatu fai le tusi. Hallelujah, fai le tusi e ta pena I le tusi e ave. Awa le wana mautino a le tangata e alu ma le tusi. E alu ma onesemo le pangota. Fatasi ma le faife au o. Hallelujah, ma le faife au, praise God. Vi ia le li. E weli ma ona o le famo mo wa teu mo outou I le langi. Wa outou whalongolongo I aia na mua I le upu o le mea moni ua I le tala le lei. Whamoe ala ia Yesu Keriso. Wa laina ngahi o I tangata uma. Wa laina whaatino e tangata uma.
o lea fo i tātou te whātalitali, haleluia, i le taimi o le sitianga, ina ia o tātou i ai le oli ma le fia. Ele i se mea te tau fesili ai, peo o mai a whea le sitianga, pa wal mele o whailoa i ate oe, tā pena ma le fia, tā pena ma le oli, ne i maua mai oe le aso e le oi ai se tā penanga. Amu ia le au na e maua mai e lona matai, o la e whaatino la na ngaluenga. Vi ia le li. O lo oi ai ate o tau e pei ona i le laulangi uma, o lo fua mai e fo i le fua, wha pei ona whaia, ia te o tau fo i talu le aso, na o tau wha longo ai, mai loa le lei ai, ma le wha maoni, lea lofa tu noa o lea tua. Me umantu tupu ia te ilato wa lato whalongolongo, wa lato talia, wa lato whatino ina. Action is more louder than word. Sili atu au whatino ngā nai lo lau tautala ile upua lea tua. Ana ar tautala ele se whatino ngā. Olo na winga la abai le upu. Peo tala o le whatua tua, e tupu le whatua tua o ngā ruenga. Ia wai ba ia tu le whatino ina o ngā luenga, wa tupu le ainga, wa tupu le fia, o au ngā luenga o whai. Hallelujah, o a tātou ngā luenga o whai. Whalango ile atu o tātou e toto, o a lisi tangata e whasusu mai e lisi tangata lau whatoanga. Hallelujah, a o le atua na te whatupu. Loa nei mea tolu o le toto whasusu male na te whatupu. A le aila le atua. Na tutoa ele ola. Na fasu sua e atili mango ile bao mango ile tongala au. A ole atua e pa i mailo na ao ma le sau mai le langi. Hallelujah. E to mai lunga o fato anga i o tatou tangata. Mailo tu se isaia e pei o le kiona na palasi i lunga o le fonga ele. Hallelujah. Su ai le palapala. Ola ele fatu lele ye fape na le fionga le atua ele fo i fua mai ate i tato. Ele fo i fua mai ate ia. Ai faia le mea fina ngalo ia ile atua. Vi ia leli. Praise God. Fape ona o ina fo i outou e pafara ia le ngola le o le kangaka le nga makale a onga. A le ngole o le tangata na amatale fa malosi o e pafara. Whapeo na o ina fo i outou e pawhara o lo ma ua fisoasoani pele ia. O le au na wha maoni o ia ke riso ia te outou. O ia fo ina whailoa mai ia te ima ua o lo outou alofa mai le anganga. O le whailoa e pawhara o whaale anganga tangata. O le mele tilo ia whaale anganga le tangata. Ele nga ale vivi i tatalo a ia whaale anganga ia taita ina ele anganga pa ia lo wolanga ma lo wolanga. Tātou te vai tele le maulotu ma lo tātou te vai ai o langa o tangata e whaale tino ai ao ina vai watupu mai hallelujah i ona fōlinga le manuia o le atua. O lana va ai o se va ai e whato sina i tangata i le atua. O lana whalongo na te langona le si ufonga ola o le atua o feta lai mai. O lana tautala e whamanuia i ai le atua e kiliva ma awina ai le sāvali o fina ngano le atua e whaonga ina ai tangata. O e pa whara le walu maletala. O e pa whara le e talatala noa i a paulo. O ka se whamanuia o le atua i le mato ngaluenga i kolose. Oka se anga le lei o le atua i le tō mai o le anganga pa ia. Wa ola fo ina i tangata wa ba ai atua wa ese le levo, ese le ora sa ola ai ia wa sa tau puti ola ai ba o temine i wa tutia ia e ai e bao, ai sea wa sa unia le tangata wa manuia lo na ola ngai peia o le ba o le talo fa ane. La le watu e le bao e lau sa uni le taimi fafai ai e au ngai. Hallelujah, ese le mana ia taimi o tau sema mai sa fanga le fanga bao pe vele ia lele ua tupuane la le ua ta iono lau ia la le ua mana ia le tupuane ua ia na le paual me o le toi teu ma toi fa mama. Hallelujah, e olo le taimi e tia ia i le bao ia fea lo ma le bao ioe ai le ilo
o le ua tāpena ua tāpena molona whaongaina whapena umale talatala noa e pawhara. Paulo ua whaamanuia mai le ekalesia, le atua i le ekalesia. Toi walonga mana whaipulea e walu. O ia fo'i na whailoa mai ia te ima ua lo outou wa lofa mai le anganga. Ele o se alofa whaifua. Ele o se alofa whaatupufua. Ele o se alofa wa whaimalosi na ufatu e pawhara. Whai tātou saonga le alu i tangata e asi Paulo. Whai tātou saonga le aia ua tupu mai a te ilatou lo latou fia wa ai ia oe Paulo. Lo latou fia mafuta ia te oe. A ua vai le nei teimi ona ua wina mai oe Roma. Hallelujah. O latou wa lo faanga nei. O latou moonga nei. Ia o latou whaailoa nei o whaailoa mai ai. O latou loto fia ia te oe. Whai mai Paulo, hallelujah, o lau whaaftai, o na o lo latou whatuatua, ma lau tatalo mo i latou. Te lele au ngā mare tatalo, awana i ngalo o tuli vai, awana i ngalo le taimura tātou tatalo, awana i ngalo le CEO lima mo tātou lima ili atua na te sila fia mai o tātou loto. Ma whaali ia te ia le me o lo o tātou mana o mia. Vi ia leali o lo manato mai o ia te i tātou. Vi ia le atu whaipule iwa. O le mea lea o ima ua fo'i ma te le i mapu ai i le tatalo mo outou. Talu le aso na whaalongo longo ai, ma ai o ia tu ai fo'i ina ia ato atoa. Ona outou i loa le lei o lona fina ngalo, i le poto uma atoa, ma le mafau whaale nganga. Ina o whaalo pe ana o whaati ate o mwhaelo i ate o ele i a whea e Paulo e kalesia nei. A o e kalesia ua tupu i le meo le loto fua te aifu. Le wai wa ina moli atu o se mawalunga leo lona oli i le atua. O se mawalunga leo lana ta talo e whaamanatu i le atua. Hallelujah. Ina ia to ia le ekalesia, praise God, i kolose i whaamanu yanga le nganga pa ia. Ia leo whaalongo i le tala, o le talo a Paulo, ia whaatu mawina le ngalu wenga le nganga pa ia. Ia whaatu mawina le ngalu, whapena fo i tonu o tātou ainga, ta talo molo ainga, tātou ta talo mo le ekalesia, ta talo fo i mo le whaife au. La fo i ta talo le whaife au, ia e ta talo fo i o e le atua, lau whaau unga i lunga o le mātou au na fisoso ani mai. Hallelujah, tu ia i malou loto, ina ia i whaamanu yanga le atua. I le poto uma atoa ma le mafau whaale nganga. Ia outou sawa vali e tusa male ali. Ina ia fia mai o ia te outou i mea uma. Hallelujah, ma ia outou fua mai ngā ruenga, le lei umalava. Ma ia tupu pea lo outou i loa le lei o le atua. Ia i loa le lei e tangata le atua. Ia malama le lei tangata i le atua e ala i le ngā ioi mai a le nganga pa ia. Ia outou sawa vali e tusa maleali. Ina ia fia mai o ia te outou. O taimi uma tātou te sawa vali ai. Tātou te whalangolango i le ali. O fufonga o le ali o loo i lunga ia te i tātou i te miu mao alu Iosefa, o tu lafua ina Iosefa, po ua whatau e ona uso. Sa iai le polokalame le atua leanga o tangata tonu a le na te whaau ua le leina, o whamrianga le atua ia apero amo o lau whanau e manu iai. A whaila e oti Iosefa, hallelujah, wa umatu Iakopo, ele aisi tangata e whaau ua mai, le mea le fina ngalo i ai le atua ina ia whaamanu ia. Praise God. Vi ia le li. Te le tangata ai tofu le tangata malona o ngā. Na se i mai o sefa i le iti o na tausanga. La iti o lona o langa ai se i mai o lona tamā. O le uru matua i le ainga. E alu e asi. E alu e vaai. E alu e leo. Hallelujah. O ia e pule i mea uma. Whapena le manato le tamaloa o Iakopo i lona atali i lea.
E ui lana iei ti ngā matu lafua ina e ona uso waiu ina o lato whatau ia Iosefa. Aesa iei fafonga o Iova I lunga o lana au ona. Sa iei le anga le leo le tua, e le tu lafua ina o e le atua. E le tu lafua ina e iei pea le atua ia te oi teimi umo le soifua mo lo tato wala. E wha mawhana whana mai le atua ia te I tato I mea umanawa. Vi ileli. Ia I le atua le vi inga, ia I le atua le wha manuma le wha ne tanga o tato loto. Praise God, wha ibule sumaritasi. Ia wha malosia o tau I le malosi umalawa. E tusa malona malosi ua sili sili. E ui ile ono sai umalawa ma le wha toa, ma le wha toa toa. Hallelujah, a toa ma le fia fia. O mea uma e whaile loto fia fia. Whaile loto oli oli. Oli ile ali ole malosi lea. O upu ia ne e mia o tau wati le ngā luenga ma le pā o le whanua o Jerusalem. Pa mai Jeremia o tau tala wha malosi lea uso le oli ile ali o lo malosi lea. Olo no wingo le fia fia ile ali o ati ngā o awhinga ta oli a I tātou ile ali. Abe lau wha mua, abe lo loto atoa ile ali. Oli I mea uma na te awaiti ngā mawhainga tā oli ile ali. Ele I whapea na file mune mia. O lunga o whita ana tangi a Jeremia malangi le pese. Oli ile ali I o lo umalosi lea. Vi ele atu, praise God. Sumalua o lo whaafitai atu ile tamā. Uana saunia I tātou ia tatau ona tofusia. I tātou I le tofi o le aupa ia o I le malamalama. Tō tere tangata la I le malamalama. A le ua tatalo Paulo I le atua ia taita ina loto le ainga I Kolose. Ia sava mali I le fiafia ma le oli o le malamalama le o la uafio. Sulungia le ainga I Kolose I le malamalama o e tama. Whaatupuina le fiafia I o lato loto. Fo ia te oe le vi inga le whaamanu ma le whaanetanga. Vi ia le li. Peino whaelo atu ia te oe e winga ese fo I le ekalesia lea. Ono le ekalesia ele ia sia e Paulo. Ia le ekalesia lea. Ai o le ekalesia ua maua mai e Paulo le tala ia e pawhara I le whaavaenga o le ekalesia ma le lato taldoanga na maafua ona o le sauaina o ia I Efeso. Ua pesi ai o le manatu la o tangata ua pe le tala le lei. Ua ese Paulo. Ar tala Paulo. Hallelujah. Ko umana o tau ia te o tōru tala lele. Uina olo iai luko fe ai e anga I mai lātou te whaaleanga le lafu. A wae tupu mai ia te o tōru tangata le tano ia Efeso. A le ua ola mai ai la o le kalesia la o te kaia se murana o nuu nei ele I o iai Paulo a o tangata mai nuu nei. Mo se whataita inga a whai o le ola I waitele le lotu. E lo lotu mai iei tangata I le vaiusu, lo lotu mai iei tangata mai fea, lo lotu mai tangata sale I moa, lo lotu mai tangata fale latai, lo lotu mai iei tangata o saina, lo lotu mai tangata o fale ulo al fisili, le ale winga. A o lea o vai telefou le tu poe le lotu, whapena whamanu ianga le atua I loto tangata. Ele o alula I ele whaifi au e whai eise lotu. A o lea o whanga poto I iwa I telefou. Hallelujah, ma tapu e ai ia whaamanuianga le atua, mwhasoa I manuia o le atua. Le ua tawhi atu I ate I lato, e whaifo I lato nisi e kalesia I o lato whale. E whatu lai fo I lato whaamanuianga le atua. Ia e pei o na whaia I Efeso, a le ua manuia le kalesia I Kolose. I le whasoa o le auso sa whaalongolongo. Ia le atua. Whamunia mai le atua ia te oe. Ia e alu ma le whiau o le ua e talitonu o le ase me whaia e whaamanuia le tangata la tala noa mai si tangata. Whasoa atu le tala le leia le atua. Whaamanuia atu le tala le leia le atua. Hallelujah, fia o la tau loto po le ale mamau. E tuli mai a Efeso. E uina iei fita iei ti ngā tau su espas ese o mai tau su esta vale o a mea o tau mawhaile a mai tau mai taia. E tupu a leanga o le ngā ruenga le atua. Mai Paulo le mātatalo, hallelujah, wha mea lo whaina o tau e pe o mea lo fo ina ia te o tau.
I le malo le langi e ala ia Iesu Keriso, le malo Iesu Keriso. Le malo le tātou te tau awe. Tātou te leo tau awe ina se ingoa se lotu. Pawale o le ingoa le tātou te tutu whaatasi ai. O le ingoa o Iesu Keriso, o lo tātou wala I malo, o le ala fua ma le alatu. Whaamanuia le atua ia te oi le nei afiafi. Te talo molo wa inga, te talo mola uo, ia whaamanuia le atua I fuafonga. Uma le nei afiafi. Uli masao, whaawaulau polo kalame, hallelujah, ile afiafi, abua mua ole taulanga afiafi. Suafa man malolo, loto lau telo la tato wali o Iesu Keriso. Lau au one tautua mo oe ile nganga whaama walalo. Ona o Iesu. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen.